paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, dada. Narnakan ni Banang. Ay, nganjak makaturog. Pampanunutat nga mga no ada kain-in naram ni Banang. Ay, makariing sana. Wan, Na, agyamanak, Sir Pules. tagainip sa mahit. Awan, Sir Pules. Thank you. I love you. Chup, chup. Mama. Na, kanyat kahit asawan dahi tagainip na. Makiin nagak iti pulis. Ay, mariingan. Na. Ah, Ha? Ay, Inteng, oh, nakatugaw ka pala ang dita? Di ka pala maturog? sa anak pa yan makaturturog. Sige, makaamo ka. Ah. Ituloy kong ti maturog. Ay, nagmayat jay tagtagainap ko, anaputed. Ah, Ay, sapay la ko matama ituloy pay. na, mayat kano ti tagainip na. Anya nga ta aparte ti tagainip na ti mayat. Jay nga ta maki-in nagak iti pulis. Ay, rumwara kon, Inteng. Ano ti i-deliver ko ita a beauty products. Na, nagpapintas pa'y sakbay arumwar Ay, makaamo kanton nga agluto iti kanam inton aldaw, Sakit kundi pulbus. Ada ka di pa'y nalipatak, wano awanan. Kundi lipstick pa'y. Hoy, Inteng. Pa'y akit kitaan naklatan. Sakit nagpalda iti nakita. Punon samot nga ada kras na adun. Ay, inakman langan. Sige, makaamo kan dito'y balay, Inteng. Sus, nakabangbag lupay. Punon samot nga ada pulis na. Ano ti pampanunutan dito paraangan? Pampanunutet no kasano ak amaadaan iti kwarta. Na, apa ti kwarta? Natural, igatang ko iti kayat ka. Akas ko maitian niya. Igatang ko iti sandal, palda anak kiteng, lipstick, pulbaws, bangbanglaw, kanda dumapay apagpapintas. Adamanan inapala mo na niya. Ay, unay kangaminan ti kastoy abiyag aya, awan pa'y ganas. Na, No apay asaan kabak ng anak ki asawaak. No apay anak ka pobre ka badawng. na, nagadulaki nga ibagbaga mo na ya. Awan ngamin makukwartam. No kayat mo ti maadaan iti kwarta. Manggad ka. No ko matabak nang ka. Di awan ko matiparikaw. Hayahay sana ang buhay kaw. Mayak man dito paraangan nyo, paray. Hey, masuro na kanya balay. Apay mo't. Nagbabawi ka no, nakiasawa kanyak ni Tuyang. Tagaputa saan nakabaknang. Ha? Awan ka no, igatang na itinakiti nga paldana. Ganyan pagpapintas na. Ay, na. Kaya't naman na natuladin ni Maribanang. Isuti amok, paray. Ni Banang? Wan, paray. Saan ka diyan nakiting ita ti palda ni Maribanang? Kan nakamake up no kasta rumwar. Ha? Apalan ni Tuyang, paray. Katsyak ti karurod na. Sa anak ka no abaknang. Awan ka no, maitid ko nga igatang na iti pagpapintas na. Ay, anyan ni Maribanang. Kasla balasang mutan. Ay, may samot od ili si Maribanang. Ay, anya ka no? Ay, mapanijay ilay, kunak. Ay, feeling na kabalasang anyan. Apay aya, anya ti parikot ka ni Maribanag. Kano nakapal day tinakitay.
Kat sigud mat nga agpalpal da iti nakiting ni Maribanang. Ngamen, mas priskaw. Ta nabara ita ti panawan. Yan do'y bagay na iman yan. Na, at sa umanin tijak mo awatan. Bagay na nga rod ka na. Anya bagay na. Sa nakasandal pa'y. Anya ko ba ti parikot iti dayta? Kundi sandal ka mapanlang ijay ilay. Yan do'y nailak din sandal na yan. Napinta-pintas iman. Adi unay na nga to, den heels na aday, tan flat mag. Isu ay komportable ay mandan iman. Oh, naawatak na jay marituyan. Napintas ka na, jay sandal ni Maribanang. Feeling balasang kidi Ay na, Marituyang, no kayat mo, agpalda ka mat iti nakiting kan nagsandal ka mat. Tadi ka kat agdilla-dilla wakasta. Ay, aw nga roda lawa, di ka man ni siya, Marituyang. Antoy ka no. Ay, nulay daw, iduan ni ka man kalisi-kalime. Sasawo makali. Adula amin. Iti anya aga pong agsandalak. Ken agpaldaak iti nakiteng. Ha? Sa anak la akas kin ni Maribanang at feeling balasang. Masigok ka na tamafoyok ka. Na, Sino'y kanam? kunya rod agsasaw iti saan na maaw-awatan. Ay, apalam man nga tan ni Maribanang. Iso ti amaw, Marituyang. Marikwanan, di magas ni Banang dito tirsinam iti agsapa. Saan mo, Kapitan? Apay ka day? Ay, I'm just asking no di magas. Saan, Kapitan? Ay nakita ka naglugan iti tricycle. Kat nagpintas. Anya ti panagawat mo iti langan nga ita. Apay, adaya kayat nasawan iti kasi alangan ni Maribanang, Kapitan. Iso nga rod adam-damagan ka. No, anya ti panagawat maaw. Okay lang, Maut. Napintas tupay. Bagay na. Day talaang. Amangan do atapom nga adda lalaki ni Maribanang, Kapitan. Kwa. Na, apay nga katawa ka? Ay, maawat akon, Kapitan. Agjiljeli ka. Jili nga ibagbagam. Agjiljilos ka. Ay, kaya't nasawan, agim-imon ka, Kapitan. Katawa manin. Amom, Kapitan. Nasingpet ni Maribanang. Di na ka maitura, dalukwan. Apay nga rod akas la balasang nga kawas. Ay na, Kapitan. Okay laag dayta. Kun may sa, rumbang agpapintas ni Maribanang. Taglaklako lakat nga rod iti beauty products. Kasta? Ikadwan Ada ayamat gumatang iti beauty products na. No nakaluslos siyang. Siyempre, i-apply na dagiti lako na iti bagina. Kasjay. Tapno, maipakita na amayat. Aya. Wan, Kapitan. Isuan yi kan agjiljilay, wan. Tamaday. Na. Wan, Kapitan. Maday ti agim imaw. Na, anya ti mapaspasama king katuyang. Bagay ko ka di ba dong? Na, naka-lipstick ka. Nakapalda ka iti nakiteng. Ay! Mayat ka day ba daw? Himbag kumaano saan nga kurkursing tasakam. Ikaklay tila natin yung day ti sakak. Awan ton ti kursing na. Apay, papanamaya. Takas na tilangam. Inak ijay ilay. Inak gumatang iti mantika kan bagoong. Takas na tilangam. Kundi lipstick ka pa'y. Apay, ni banang banangan laeng ay ati makabaal nga agsuot iti kastaw. No kasta ay napalamanan ni Maribanang. Ay saan? Ngam kaya't kulang nga ipakita. Akabaulak mo agsuot iti nakiting apalda. Ala, makamuka. Nala, ikan na kun iti kwarta ta inak ijay ilay. Inak gumatang iti bogoong kan mantika. Ay,
Ay, paisa. Pagat ka man di sa ibadong mo, marituyang. Ay, una Ay, yun. permi ay nakiting san paldamay sana. Agsao ka man yung tijak mauawatan. Anya ka naw. Day ta, paldam, nakakit-kiting, maray. Ay, Hey. oray at bagay ka. Tulada man ni Maribanang. Ipakita amas na pudpudaw ti legs ko nga misaw. Ay. Yan do'y man ingos kayo ay napudaw yan. Ay, tan, umuyam na. Umayam na. Apay ayam. Kunak, papanam. Inak ijay ilay. Inak gumatang iti bugkong kan mantika. Kan aminin nga awan ijay kusinamay. May nga rod, umuy tad ilay, marituyang. Nakaba man ilas, laku aksiday. Ay, sos. Ay, adikan mabayin isan langam ay sana. San Ay itsulam. sana. Ay sana matasasawaw. Na. Kunak, saan ka amabain itikas kaalangam? Naa. Mumalagayam ti agsao iti ilukaw. Iyaw awan nakpailaang mag. Pagbay na kumangay. Ni Maribanang tupay kat agpalday tinakiting agpailay. Awaday, tanbagay na. Imbagkan ko na, taba. Aha, dulamay! Na. Kumano ka man langan. Ay, oray di kan makikuykuyo kanyak. Di ka kayat akakuyaw. Ha? Nang ang ragtupay mo lang tabuok mo. Kan kakurkursing mo lang tarupam pwe. Sino'y kanam? Nakarkarot unsik ayan. Naa. Nabanugak inteng. Kayat konti maturog. Di na pa idamagan nun ng anak ko na. Ada ginatang ko ditaan naluto asidaan. Makaamukan. Ay, talaga nabanugak. Ay, inakon maturog. Di na pa idamagan nun nagluto ako no saan. Nangan nga tan. Sino nga ti kadwana? Di nga ta pulis iti tagtagainap na. Isuti nag-take out iti sidaan. Ipakan ko kiti iti aso di ginatag na sidaan. Anya nga po asidaan ngay. Sige Brownie, kanam day ta sidaan. Naimas day ta, adobo a karnit babaw. Daytoy pay. Day ta, fried chicken. Aguma ka Brownie. Mabsog ka dita, nagdadakkel ti puti chicken. Ibusam amin na kita. Ada pa'y pansit kan chapsuy. Ada pa'y pinakbet. Kanam amin nun. Inteng, ayan tay ginatang ko idirabi asidaan. Nagaduday jay. Si Don. Nagaduday jay, inteng. Takunak asidaan ta aging gaitang agsapa kan aging gat aldaw. Kwa. Ayan na ngay. Imposible asindam amin kat nagaduday jay. Impakan ko ni Brown ay. Anya! Nagkuna gamin nga gisangpet ka iti sidaan. Apa imbagak nga gisangpet ka iti adu asidaan? Inteng! Ay dinak mo lagatan nakasta. Kendi mo pigsaan amang ibalikas itinagang kaw. Total, ada mapulis mo. Anya ti kinunam. Uray iti tagtagainap mo. Agin inaga kayo pa'y. Ha? Tagiragsakam da dya tagtagainap mo. Sa idi nakaring ka. Imbagan pa'y. Sa pa'y kumata maituloy da dya tagtagainap mo. Anyat sasawamon, intay? Ada kaduam kan karelasyon mo a pulis. Katnangan kayo idirabi. Ha? Ditakan! Hoy, intay! Agsubli ka! Intay! Hello, Kapitan. Si kamo day tamasamat kao. Marituya. Nakitinti paldam. Sakit nakahirpin ka iti nagdakal. Sakit naka-make up ka.
Nagdadakil mo tandagita aritos mo. Apay, ni Maribanang laeng ay at makabail nga agkawas iti nakiting. Kwa, marituyang. Amom ka dahi do, apay nga agisusuot ni Banang iti nakiteng. Nalabay nga agpapacharmay. Ada siguro crush na. Iso nga agpapansin babaen iti panagpaldanay tinakitay. Oh, at tuyon tay order mo anabanglo asabon kan shampoo, marikwanan. Ada pa yun tay pangrupa dita. Kastamutan iti lotion. Ay, sa anak ko magagaramat ka iti lotion kan pangrupa tabakutakaon. Ang nga magpilit ka mo nga main. Ay na, mare. Ikan tayo mat iti regalo ti bagi tayo Agpapintas tayo mat basit. Akan sana bale, mare. Ta safe para iti skin dagiti lakok. Awan ti ramen na ang makadadaal iti salon at. Sa bagay huwag gaya mare. Amom ka day. Tinulad na ka ni Marituyang nga agpaldamutan iti nakiteng. Ay, awan dakas na. Ay, komportable ak iti kastoy asuot ko. Sana bale, ta saan mo't unay anakiting tipaldak. Woy maray, napintas ka iti kastasuot mo. Ay, kas kalabalasang. Ay, nabara ngamin itati panawan. Iso akastoy latan at isuot ko. Naka-t-shirt, kan nakapalda iti nakiting. Ewan awan mo't dakas na. Ngam, maray, ada ka di crush mo. Amangan mo no agpapacharming ka iti gwapaw. Ay na, maray, iti kastoy nga edad ko. Ay, awan dagitan kanyak. Adda nga ron asawak. Paylaeng agpacharming ak iti sabale. Ewan mo't kit di Tauray kas jay laeng ni Inteng. Asawak lataday jay. Saan ko anayunan? Kan saan ko nga isukat? Ewan maray, nasaya at launay dayta nga imbagam. Wan, kapitan, kasta ti kuna ni Maribanang. No kasta? Labnak ni Banang. Kauwan! Iswadi ka agsilsilos, kapitan. Tas ikalaang tilabs na. Ala. Muto yung tigat gatangag kapay kaya na imas atin na pa'y kagawan. Mapanakon. Awan, kapitan. Atoy, Ato'y matibayad ko. Na. Gawin ak manlangan ta. In kami agkape ka ni Banang Dungo. Nakaragragsak ni kapitan, idi imbagak labs na labs ni Maribanang. Napunas anaming pinsan ti imon na. Banang Dungaw. Ato yung ti kape. Si kamot tan tinagtimpla iti kape, Inteng. Ato'y mati na imas atin na pa'y. Amo ka magustuhan. Winmot Wan, jay paboritok day taala ko ni Marikwanang. Ay ala. Kapita, ta inak mang tiliw iti manok, ta agtinula taman. Na, itaman pa'y, Inteng. Katuna. Ngamahin. Ayatan ka, Banang Dungo. So, pagsidaan ka man ita iti tinula. Ay, kaimasam nga ron agluto, Ay, undunghaw. Ay, sigurado makaadong tutimangan. Inteng. Banang. Ay, napunas ka din ti madiarik nam kanyak. Kas lang amin kanayon nakakasuron. Ay, kwa, saan ka akasuron? Ngamahin. Ay, ayatan ka, Banang. Ay, ayaten kamot, Inteng. I love you. Banang. Love you, Inteng. Ni Kapitan Inteng. Nagatan. Jak
birbirukan. Apay, anya ti birbiro kam inteng. Tanda kan di tasirok ti lamisaan. Pustisok nga ron. Awanin. Maika manunday taapan nakapukaw ti pustisom. Ay, di mo mat ngamin ammo nga anadan. Ay, basol mo. Na, apay manan abasol ko. Sika ti akin pustiso. Pabasulan nakit din. Gimat gatang kan tumat iti natangken ako kod ti baboy. Inikat ko di postisok tapno makinit ko ti kukod. Ita, mapukpukaw. Kat, natinag nga rod di tasirok ti lamisaan ti pustisom. No nga dito tinaglemangan na no nagkubay. Tulungan na kamang birok, tani. Maladaw akon iti sisyon mo. Naladaw akon. Ay, awanan, kapitan. Nagawid ang dagiti padak a kagawad. Saan dan ang nakauray kan ka? Di nakatawaan. Ay. Maditial daw ko ita. Bungalak. Ay, kunakon ka. Pustisom jay nabati diti barangay hall. Ada na ba ti apostiso? Nakalos in pound. Ada ijerwar, kapitan. Yay. Imbaglakid din atawan in may nang claim. Imbagtawan na nga na. Ay, kat siguradong pa'y ako kwanday jay, kapitan. Talaga ako kwak na jay. Kung naklakid din no napukaw kon. Imbagtad na dito'y. Anday, ni uncle ko nga eh. Ada ija barangay hall. Apay? Nakita mo ka di jay tulbag ti tricycle ka, oh. Mapukpukaw nga main. Kahit umay mo birukan dito yung balay. Una, anday. Ang mga nuwad na di tawi. Awan dito ititulbag ti tricycle mo. Kasano ko mga adda dito yung balay, kat makalawas asaan ka nga imay ditoy. Ay, awan gaya man niya. Ay, agpadpada kayo kan ni uncle mo. Asaan nyo nga ammo ti pangidisdiswan nyo kadagiti gamgamit yo. Lagi bakman, no sanino tinang ikabilak iti tulbag ti motor ka, oh. Lagi pam anaimbag, no sa dino tinapnapanam. Tatalaga nga awan dito yung balay, ti susi abirbiru ka. Maray, apay na ito'y tulbag, dito'y istanti titirsinam. Aywan. Sino nga tati nakaibati iti dayta? Nalipatan da. Akin ko kwangay nga ta iti dayta. Ay, adon ti managlilipat diti barangay tayaw. Apay mo't anak ko namday, tamaray. Ngamen, nalipatan ni Kapitan Dia Pustiso na iti barangay hall. Na, unay mo daytan, tauray pustiso na, malipatan na. Kawan, inak ko ma ka ipapublic service iti radyaw. Ijay DZWT, maray. Uy, kuma. Ay, umay dan tulat talaan Malagip tulat ta jay akin kukwa. Umad-ado ti kabaw diti barangay tayaw. Di mo man ibagbaga ti kasta, maray. Ta mga numaysa ka mo takabaw. Ay, excuse me, Maray. Ay, saan nakakabaw? Anya ti gatangam. Umayak ay gumatang. Kano kunam itaya gumatang ka? At daya mo't imbagak nga umaya gumatang. Puunay kan, Maray. Pagsarsaritaan talaang ti may papan iti kinakabaw. May sakan samot akabawan. Ay, sa anak nga kabaw! Na, kat, anya nga rod nga iti gatangam. Diyan nga rod malagi pa. Na, Ay, aguray ka man. Inakdamagan kin ni Badungkaw. No anya ti gatangal. na, Nagbayag ka man na pang gimata ngay. Mabisina ka. Ay, napanak gimatang. Ay tuyang Ururudan nagman ako na kan. Anya ayat ti mapan ko kumagatangal. Apay nalipata mo na mapangkagumatang iti asin kan mantika. Ayun gayam anya. Asin gayam kan mantika. Apay nalipata ngagluto ka iti sidain. Aywan, malagip kaun. Naibusan iti asin kan mantika. Isu amapan kagimatang. Aywan, amukon. Sige, di mo ulit-ulitan. Pero may ti kinakabaw mo. Na! Di ka man nagsaw iti kastanay. Ay siya malangan ti mapan gumatang. Sakaun, di mo tumanin ito di baryana. Hingga nga rudain, tamabisina ka.
Oh, apay maray. Ay, nalipatak mo no apay ngay mayak dito balayaw. Apay ang nalipatam. Ay, mapanak sa gayam gumatang. Ay, kat di taterse na ani marikwa ng tirumbang apapanam. Saan kat adito'y balay. Ay, wanan niya. Ang amangan mat, no kayat mula ang ti umay makichismes. Ay, uwan sa. Ay, kahit agchismis tangarudan. Ay, wan maray. Day ta talaga ti umay ko aramidang. Marikwanang, Apay. imay kadigim matang nituyang ka. Na, apay ngagkatawa ka, Maray. Ay, umay kumagumatang. Ay ngam nalipatan na jigatangan na. Isuan nagawid. Uwin nga rod. Nagawid, ta dinamag na kanyak, jagatangan na. Hanggang nagsubli mo ilang nga dagaws. Ay, saan mo tin ang nagsubli dito tersinak? Nay, napanan na nga rodin ngay. Ay, addan sa mo tin kabkabaw ni Marituyang. Anya iti panagkunam. Saan nga addansa, Maray? Talaga nga agkabaway, nituyang ka. Anyat makunang ba na? Suot mo matanday tapos tisom. Nakabiro kam. Ijay barangay hall. Kita manday ta. Ijay gayam tinakaibat tiyam. Ang pababasulan nakit din. Mabalin manin. Mabalin manan tay. Agkinit, iti kukaon. Ay, saanan? Natinglangan ti si daam. Tapno saan mon amasapol nga ikatanday tapos ti isom. Tawan tinasken akin nitam. Saanin na may kat dito? Kasanumat anak ko nam ti kasta. Intelekto bay. Na, Mabalintan nga agsida iti nakulbit akar na. Kwarog, mabiit man lang. Apay, kagawad. Tulbak mo ka di daytoy. Ay, wine. Iso day tati, biro ka katulbak ti tricycle ka. Dito'y gayam ti resinam ti nakaibatsak. Nagubingan ka pay lang. Ay nga magkabaw ka. Ay, saan mo ta kagawad? Ni uncle ko ate, agkabaw. Ay, win nga road. Malipatan na di barangay hall ti postiso na. Ay, kwarog, panagkunak, natawid mo ti kinakabaw ni uncle mo. Yay. At daman ti damagat king ka, Paray. Anya day taparay. Agdinamag nga men, dito'y barangay kabildatan, nga agkabaw ka magkanan. Nagkuna iti day ta? Nay. Saan ka nga agungit, Paray? Saan nga agungungit? Saan ka nga agungit kung ngam layatan nakmatin iti danaw? Ibagbagam kayam nga kabawak. Damdamagag laang, Paray. Tay sumot ti mangmangag kong istorya. Saan nagkaroon nga kabaw? Kat saan saan, Paray. Apay masapol, nga agpukaw ka. Nagaduad damagam day tapay. Ngam, Paray. Sa dino ti papanam. Saan mo na damagan? Nay, makaungat. Damagag ata, nay. Nakasaka-saka kamay. Ayunan niya. Magmagna ka mo dito'y kalsada, ang nakasaka-saka. Nalipatam sa amot tinagchinilas. Mapanak ko maigi barangay hall. Ay kat mapangkape ag chinilas Wino ag sapatos. Tapno sanda ka akatawaan nagititataw. Win, agsublak nga ron ijay balay. Dayta, ti saan nga agkabaw? Nangag ko na ijay paray. Ibagbagakin ka. Saan nga kabaw? O anya, kikinita tayo latan nga agkukumaray. ay, siyak mare. Umayak gumatang. Urayin kayo mat nga agsa, oh. Anya tigatangam. Oh, Di mo kunaan nalipatam mo tigatangam. Kasla ka ni Marituyang idi na minsan. Nalipatan na kadyo may nagatangon. Apay, pudno ang nalipatam ti umay mo kumagatangan, Marituyang. Kung kunalaang dayta ni Marikwanang. No siyak, sa anak pa'y nga agkabaw. Tapno mapanagnakan tayo dayta, dengganyaw. Umayak gumatang iti asukar amay sa kilo. Kan kape, kastamatan iti tinapay. Jay ada palaman na anyog Nangagmaw Marituyang. Saan pa nga agkabaw ni Maribanang?
Malagip na pay lang ti umay nagatangan. No mano akilaw. O, nanggagmaw, Jin baga na. Ha? Kabaulak mo't aday ka. Sige, tistingan taman ni Marituyang. Tistingan da lang, ha? No saan ka nga umay gumatang, anya nga iti umay mo aramidon dito'y tersena ni Marikwanang. Numasong batam dayta, Marituyang, saan ka ngagkabaw? Umayak makiistorya. Anya nga iti umay mo istoryaan. Alaman. Di kwa. Kwa. Ay, awanan, nalipatan nan. Agkabawon at talaga dayta ako Maribanang. Na. Ay kahit saan mo nga ron akatawaan ni Marituyang. Marikwanang ay kaahasimot. Aywan anya. Sorry Marituyang. Nailawan ka mo din na kinatawaan. Maibabawin pa. Nalpas na ko na kinatawaan. Kita man, Mare. Gumurguran ni Marituyang. Isuray. Umanay ayam, ti suri-suri lang. Ay, kasanudaytan Marikwanang. Gumuran at talaga ni Marituyang. Sige, tapno saan kan agumura? Mabalin mo ti umutang. Won, pautangan ka. Basta lakit di pakawanin na. Ay, kasta ati bayat. Ay, ti utang, maray ko, Daytan, daytay. nailaw anak manahon na. Lako man na napandita tersina day tabaak ako maray. Kunang mula no asino agsasaw. Nay, apay nga gungungit ka. Day tabaak ako maray ka. Way, namok ni Kumari Makwanang. Subsubukan na ka talaga ka. Tay, Nagkabawak kit talaga mga mingagkabaw ka. Ayan na di ko na mamapan mo purusin na bunga ti papaya. Adaya mo't imbagak amapanak agpuros iti bunga ti papaya. Isu nga rod arimwer ka. Tako na mamapan ka agpuros iti bunga ti papaya. Ta ilaok ta iji pinarti ka manok. Aywanan niya. Nakabawang manan na. Ay punay kan tuyang. Inururay ko mailangan na ta papaya. Kunak numapanak makiistorya. Ay, agkabawa ka talagan ba daw? Aklo na kaun. Agkabawa ko na talaga. Ay di ka man nagdrama-drama dita. Ay, di nagsamot kay kayatan gaputang kabawa kaun. Nagko na. Isukat nagsamot tan gaputang kabawa kaun. Ayagtal na ka man. Dahito iti pasigurado king katuyang. Uray man pa'y nagkabaw ka. Dungdungon kalata. Isuasan ka man ngagsangit-sangit na kasta. Ay. Kagawad, anda ka din nabatik dito iti Resinam. Aywan. Ay, unay kan, nabatim di pagmamaam. Ay, kunakon kat adito iti nang ikabilak. Ay, sa bagay, awan problema. No adda mabatbati dito tersinak. Ta isublik iti akin ko kwa. Saan ko at agikwain. Thank you, kagawad. Ame na mabatbati dito tersinak. Isublik iti akin ko kwa. Salpag ti kastoy. Awan manen jay postisyo kon. Nagmalas mo ti kastoy. Perdi manen ti aldaw ko. Sus! Ay, itay pa'y laarumanikos ka dita, Inteng. Tumanabutob ka pa'y. Umanungat ka. Awan manen jay postisyo. Ay, tatila pangidis-diswam. Basul mo manen! Na, basol ko manan. At to'y tipostisaw. Indulin mo ba ng dungaw? Tanakitak ang nakawara. Agyaman ba ng dungog? Talaga mo't ana idumdumati pa ng dungom kanya-kanya. Ingkabil mo pa dito'y baso. Kasta talaga ti agasawa, Inteng. Agtinulong lata. Isukit alam na lab ka dungaw. Awatan naklata. Uray no kastuyak. Ni Kapitan Enteng. Talaga ka diasan nakalakwan iti arak, Maray. Ay, rabien, kabadong.
Adda ordinansa ti barangay, bawal ti aglako iti arak no kastoy nga oras. Wala ang bayadak, Mike. Maray. Bawal nga rod. May salaang mo't abuti. Mangri ka pa kaon. Agawid ka kidin. Taur-urayan na ka ni Marituyang. Ay, awan bibiyang ko dita tuyang. Uray-aguray, nga agpapanak, maray. Kita manday ta pa nagsasaom ka ba dong? Di kalamasyan ka ni Marituyang. Lakwan na kwanusan, maray. Saan ka alakwan? Ala, aglisi ka dito at mangri ka pa kaon. Ay, kapoy ti da ito nga naramid mo, maray. Makitam, minton bigat, ti panang ibalis ka. Enteng, ada ni kumparim abadong ijarwar. Ah, Ada ka no ibaganakan ka. ay Pastor Kem ata sigurado anak patag ti ibaga na kanyak na ta akong parit. Apay mo't anak ko nam ti kasta. Isugayam ay mismo ti imay dito. Oh, Gapo ta iso abis mo ti imay dito balay. ewan. Ay, Pastor Kem, agsarita kami. Ay, umunag ka paray. Ay, agyaman na ka, pare. Ay, tamang pa'y nga imay kape masyar dito balay. Wan, pare, tada na patag-unay nga ibagaking ka. Ay, niya dahi tayo. Sa anak pa'y kita nagkapay, pare. Ay, kit itimplaan ka. Ay, mabalin anay na yun ng ti asukar na, pare. Ewan pare, no problem. Kun, pare, mabalin na pasurutan mo tayo ititinapay. Ewan na. Dahi talaga yam. Ay na, agyaman nak, pare, Kiting ka nga ron agtimpla na, pare. Darasam, tada pamigsak nga gistorya intun madamdama. Ay na, nagmayatin tirik na tiag kape, pare. Ha. Ay, maudin nga igup mo dahi ta pare. Ha, Ite ko pa'y nga orayan ti istoryaam ko ba? ay wala niya. Nalipatak mo tintirantak dito balayaw. Rugya mo na. Sakbay ko arugyan, pare. Damaga mampay king kano at daka di business permit na dahi ta kagawad nga glaklakaw. Na, kagawad nga aglaklak ko kunam. Dahi ta kagawad aba ka, pare. Kunam lang no asino. Apay, di mo pa ila diretsahan nga ibaga. Ani kagawad ko anang, ti dakdaka matang. Wine, iso, pare. Nagalas tugalin na dahi ta kagawad. Saan mo ti kunam? Kita man kidi, pare. No damot lang business permit na. Tanuawan, iparikip mo dahi ta tersina na. Damagat tumat. I-report mo yung munisipyo no saan nga agtungpal, pare. Sana mabalin nga glako-lako no awan permit na. Kit talaga saan ang mabalin? Pare. Itimpla anak man pa iti kapay. Mayat ti pa nagtimtimplam iti kapikay. Apay, naggapuan ba daw? Saan mo na damagdamagay? Damagak at nakita kamot ang naggapu di tabalay da kapitan. Nakita na magayam damagang pailaang. Wine, naggapuwak ni tabalay na parinteng. Tamom na niya tinaramid ka. Napan ko in-report na ita amari ko anang. In-report mo? Na, apay nga in-report mo? In-report ko na naglastag. Kasano kuma ako ng alastaw? Kunam lang asinaw. Awan magayang business permit na. Na, anya nga'y kumatibibiyang mo iti permit na. Ipairikap na ita tersina na Ay sana, awanan ti pagutangan no iparikap da. Ay, naskan ama iparikap. Apay kaguram ni Marikwanang, anya ti basol na kun ka. Expired mo kayam nga agpaisunday ti business permit ba, kagawad? Man, ano ay ano expired, kapitan? Kat sanak pa'y nga ron ang nakapag-grinyaw. Ay, grinyo kan ba rin? Damang ireklamo kan ka. Ada bang ireklamo kanyak? Sino man yun, ta? Jak ibagbaga. Pinapatagkat agrinyo ka. Awan mo tagreklamo, ide. Ita, ada nagreklamo. Sige, kapitan. Tapno awan isyo, agrinyo ak. Uwan. Ramay dem adag house. Tapno saan da ka nga i-report ije munisipyo? Waraw! Aw, anda ka di pa panam tatabadaw. Siyak ti sumaruno di tapila. Ay, awan. Kasano ko mga dapapanak. Kita man na ito yung nakabulsa kanyak. Nini. Arak mo di tayo pagpakitam. Wine, umay ka, taginom ta.
Pasada kitang aldaw. Sana ka mabaling nga ginaw. Aha, di ka man. Hadula amin dayta pasapasada dayta. Umay kakidain. Kan may isa, agungat ni Uncle Kao no aginom kami atanaw. Tapay ko mga gungay. Saan kami kano makapagrunda iti rabe no nakainom kami. Una na dayta. Aha, matpati ka mait. May kakidain. Grundatan medyo nakainom ka. Medyo tumurid ka. Kan may isa, good buya ka unta ba daw. Insardeng kunti aginom iti arak. Ay na. Hadula amin na gudbo-gudboy dayta. Umay kan, tawan kadwak nga ginom. Nas ka na palagipan ka, tataba daw. Ha? Anya dayta? At pagpatinggan ti oras ti panaginom iti rabiing. At daya may Iso ti ordinansa iti barangay. nukas ta. Talaga di na kaya takadwain nga ginom. Saan, tataba daw? Hawan pa'y pakisama mo't kwaraw. Kasla saan ta nga agkabarangayan ah. Diyak kaya't ti mapagpabainan kwaraw. Ay, saan ko mga agsakit tinakamaw, tataba daw? Impaskil kon dito isang wanan ti tersinak da ito'y kabarbaro a business permit kaw. Tapno saan da kon nga i-report kan ni Kapitan. Ay, nakitak nga rod, Mare. Hadakot ka no nang i-report kanya kon. I would, Mare. In-report na ka ni Pari Badong. Kunakon kat. Iso ti suspitsak anang i-report kanya kan ni Kapitan. Nangeg ko, idi na pa nag-report ka ni Inteng. Nasakit tinakam na, idi jak linakwan iti arak rabrabiain. Ay, kasta tinapasamak. Wan maray, rabi idi ipapilit na agumatang iti arak. Jak mo linakwan at bawal nga rod. When talagamot ngamin abawal. Kat, nasakit tinakam mo kwa na, Maray. Ay, bay amlatan maray. Sa bagay, pudnomat nga expire je permit kaw. Takon ani Kapitan anas ka na maiparinyaw. Nasaya at mutkit data nakapag-renew kan, Maray. Awanan ti makuna ni Pari Badong. Ay, na yan di ka badong. Jak lalinakwan iti arak tabawal nga rod. Tadis oras ti rabi Ita, napankat nagreportan kan ni Kapitan nga expire ti permit ka. Kunakmet ken kaasaan kan nga agin inom. Naginumak may sekto yan. Salbag dayta kwaraw. Na, apay, anya manin ti basol ni kwarog ken ka. Siyak lang arodan ti mga uawis ko yung kuwana. Hagin-agin pa lang. Ako hindi good boy ka na. Bawal ka no ti aginom iti rabi. Wait. Kawun mga ming, di nakakayat atuladan tasika, bartek ka. Hoy, ito lang ka man. Adamanan ma-report kon inton bigat to ya. Day tala ti paglaingam. Day ta ag-report ken ni Kapitan. Oh, marituyang. Makitam, day ta nakapaskil di ta sangwanan ti tersinak. Ayan na. Day ta business permit kaw nga irekreklamo ni Badong Mau. Iso day ta ti kunada a permit. Napanak na ngalay jo munisipyaw. Ha? Anya mo day ta Badong Mau. Ta isupay mo tinangireklamo kanyak. Huwag nga rod mare. Si kapay mo't apagot utangan mitin reklamo na. Wan nga rod. Ay namaray, pangaasim ka di ta sa anak pa'y asing singiran. Ay, singiran ka kumakot. Saan pa'y taawan pa'y mo't pagbayad ko. Ipagpagapumla ka din iti panagkumarit ha. Ay, no saan tala nga kumari jak lamon. Ay, kano may kukumanayunan di utang ko. Oh, makitam na ita. Iti laksid dagita atulong ko kada kayo. Maiturod naklata nga ireklamo ni Badong Mau. Alabay tano siyak ti makaungag. Siya kung ti mangireklamo kan kuana. Sana sumardang iti panagin inom na. Isaw ti pagsaksakitan ti ulo, maray. Nagsapa ka nga umay dito'y barangay hulparay. Ay kay pagtugawan na mo tinapare. Agtugaw ka? Kay ada kapi paray. Na, itimplaan ka man Ay katwa na. Kasta mo tuom no pa nangasikaso iti bisita. Sana ya pare. Katwin.
mabit lang tayo baga ka ni sekretary. Sekretary! Kapitan! Agtimpla ka man iti kape para dito'y kumparay. Wen, Kapitan! Ibagam nga pasurot natin napay paray. Ikam kanon iti tinapay. Wen, Kapitan! Anya trantam paray. Ay, umay ko man ireklamo ni Kuwarag. Uray ka na kam ireklamo. Tadyak magustuhan, yan naramid na kanya kay. Ay wala. No, saan anasaya at ti trato na ka? Uray ka bagya, kit naskan maireport. Ay, agasa man paray. Ta pinagsasawan na. Naaramin na dito. Kung nagngaro na kaslasaan mo, sinurwan iti nasayat. Ay, saan na po dito paray? Sinurwak amang respetar ni Kwaraw. Diyak la pinagbigyan nga ginom, pinagsasawan na kan. Siyak pa'y may talaklakayan. Lata ka sarita to. Sukatam ki din na chiptanod paray. Adaya mo titanod na kasta. Siyak langay, ti isukat mo king kwa na. Panunutak pa'y. Paray. Diyan ngay kapay. Apay nagbayag mo tayo. Nagbuntog mo diyag timplan. Sekretary! Di ka pini paribadong! Umayan, Kapitan! Anya klase a sekretarya na ita, paray. Kapi online nagbuntog, nagtimpla. Ay sukat hamon, paray. Nilangan tuyang kaw, ti isukat mo. Apay nga inungtam ni Kwarog. Kano pinagsasawan na kanon ni paribadaw? Ang nangag mo, di inistorya ni Kwarog kan ka? Binaligtad ni Pari Badong tinapasamak. Wun nga ron. Ay una yan tikas dyan nga ugali day dyan akong parim aya. Bakit di ata din ang kumati side ni Kwarong? Adan tumatlag mangireklamo kan kwa na. Sino kumangay mati mga reklamo kan kwa na? Kahit barkada na amin nga artak dito'y kabildata. Ano to yan? Si kamot data magmag na dita kasip nga tan. Kunaklakit din white lady. Anya mo ta white lady asasawang Kwaraw. Rabi ay, napan ka pa lang nakichismis. Ay na, sa anak-anapan nakichismis. Birukak ni tatam abadong, tanay. Di pa'y nagaway. Nasalawyo ka day, kabayatan ti panagrundayaw. Saan mait na na? Bayam, tanong makita may, paghawidan may. Mabalin ka day nga itulod julatan, ta sigurado anabarte manun. Sigay, itulod mi dyan balayaw. Ay, nagriga lakit din ayan numamartek ti asawa. Ay idamaga manggayam Kwaraw. Adda ka din ni Kapitan iji barangay hang inton bigat. Adda, ket no sisyon da inton bigat. Nasayaan. Mapanak man nagreklamo. Ireklamok day di abadong tapno agnakaw. Ay di nakita-kita ni Tikasta paribadaw. Ta, inreklamo na kanito yung mau. Iso balagan kayo kan? Kasano ngay, nujak kayat ngay sardeng taginom, paray. Ay kitagmulta ka, kan nag-community service ka. Kasla kamot another, paray. Pagmultaam kay den, ti kumpari mo. Ay makaamo ka, nusan ka ngagbalbalay. Nag-classmate ta pa, di grade 1 ta. Apay, nalipatam daytan. Pagmultaan ka lata pare, ore niya't ibagbagam. Kain laglagi pa, ni tuyang mau. Don't forget it. Nalipata mo aya. No kasano ang makapungtot ni tuyang. Ay, sorry amaray. No daman na aramid ko adakas king kaiday. Agurigor kan samot ka ba dong? Wano, nakainom ka. Naskin a dumawatak iti dispenser king ka. Tapno sa anak apang urin ni tuyang ko, maray. Nakatakdermat ni Marito yang ijari daw ti balayaw. Nakabanikas, kan anya nga jay gem na. Damagam pa lang mo, maray. Binalsig da jay. Nuyak agtulnog iti kayat na hamumaon. Ay, amok ano anya ti sumaro no ama pasamak. Ay, nasakit samot ti mapangpang or iti binalsig. Kahit anya, maray. Napakawan na ka din. Tagawid akaon. Aguray ka ta, ipukaw ko ni Marito yang. Ha? Wan, Maray! Napakawan ko ni Kabadong! Saan mo apang uran iti binalsig? Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?